Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík januwari 2020. Añí de asé RNN Media torfóttu uggwá video gorá zará. Mui sáñte one hoiyóre aiyó na ze. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Al-aya. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah tobarak wa taala añáráre Arkanottún bicí zulúm sétun hoónor fore, Allah tobarak wa taala zulúm bordac gorí nofarí añára fóir miskin Ruáingga bái bondú ókkol Bangladecór mazé añára sára loi. Allah taala bicí egana guccí attí sózon ókkol duniyaittú fúrai félaiyé tarár átor mazé. Añára hoggúa maincóre goinna cúinna, hoggúa maincóre Bangladecór elakar mazé aní Allah zindigi gorá diyé, Allar hañsé Allah cúkuriya, alhamdulillah. Toi añára 26 kemor 3 lombor mosjidor mazé Jamal Mazi, Iliyas Mazir bologor mazé ekkán mosjid, ziyánor mazé añára kessú manúic zindigi gorír. Añárar manúic uno yiánor mazé gorib gondagún beggún foijjé gái. Allar hókum yíano, Allah tobarak wa taala cúkuriya. Toi bái ainde boóut dhoilla, bái ainde boóut dhoilla duniyair mazé hélaf ókkol gorér. Kintu ei mosjidtánor mazé saiyí de, cíañga loiyóre mosjidtánore cúndor gorí bañdí diyé. Ehón mosjidtánor cíañga zottún igún háiye ói giyé goi. Gunar bantan beggún zori giyé goi. Thúniyo ehón falta foredde dahá zar, bodola foredde dahá zar. Ar dusra lombor mazé fottí zagar mazé háitta ói giyé goi, zagar mazé háitta nái. Añára goto háliya uggúa maiyot yar mazé Mondu Doinor uggúa maiyafua, murubbi uggúa maiyafua yar mazé entekal formaiye. Bicí duror mosjidottu zaiyóre hosto goríyore Ruáingar felastikor gór ókkol bicí kuta kuitta aníte bicí hosto óiye. Bicí hosto gorí aníyore maiyafuaré dofon dilam. Toi alhamdulillah, ó báiyain, onorá hélaf gorór, hélaf goródde bicí cúkuriya gorír Allar hañsé, onor hañsé cúkuriya gorír. Añáráre e mosjidor añárar ek lombor moksód, ek lombor elús óilde añárar háitta gán, dusra lombor mazé añárar mosjidtán hón gorí don. Tin lombor mazé añára yar mazé gorib gonda manúic, añára di bolokor mazé 300 foijjonto femili asé, 200 foijjonto mokatebor tullab ókkol asé, moktobor talib elóm ókkol asé. Tóile añára fuainnúnore duwá molóiye cúndor gorí forá zair. Añára tonká moziyó bicí somossá, tonká gúno mace mace añára fai nozai. Tóile añáráre tará zettóran de ettóran suil fat tulí, dail fat tulí óre zaá de, taále añára razi. Honó Allar bonda zodi, honó zodi Allar bonda zodi modot goródde óite gile, añárar e mosjidor mazé bicí gorib mosjid, onorá modot goródde óile becá beci cúkuriya óibo, alhamdulillah óibo. Ar ekkán ó báiyain, beggúnor uottú moksód ki hoitó sailé, decóttu hañdi hañdi dai aiccí, nizor mosjid madrasa, nizor dec, nizor eskul, nizor koborostán, murubbi ókkolore añára eri eri aiccí, kessúr maa baf táki giyé goi, kessú fuijjain táki giyé goi, kessú bái boinain táki giyé goi. Ehón to báiyain felastikor zindigi mazé añárattú ar sóijjo nogorér. Duniyair mazé felastikor zindigi hoóde ennan. Thándar mousumot thánda thane, zóror mousumot mazé thánda thane, goromor mousumot gorom thane. Añára ar hotódin cóoror dhéra, cíyalor dhéra mazé tongi zindigi goijjúm. Meérbani gorí duniyaiwalaré aros gorídde, añárar Ruáingar murubbi ókkolore aros gorídde, boro boro añárar wasir rastro ókkolore aros gorídde. Meérbani gorí añárar hammán zoldi tú zoldi añárar insáf fán. Onorá cesta gorí tú gorí faródde gile Allar hañsé becá beci cúkuriya óibo. Bicí goribottú gorib, kiyé bazar goittó foicá nofar, kiyé daba háito foicá nofar, datta hána mazé zailé, ó báiyain, endilla ariya. Toi alhamdulillah, acá gorír onorá bicí mehénot gorór, añárar ei zorurottún onorá fura gorí bóli acá gorír. Hás gorí añárar zaibar cestagán onorá beggúne goródde gile ó báiyain becá beci faida óibo. Añárar hañsé yián sual de, onorá ekélasor sáte Allar uore tuakkul gorí goródde gile Allah incállah kamiyab goríbo. Ze honó bái ziyán dóijjo yían ekélasor sáte goríban, añárar aros yían. Ekélasor dam asé, duniyait hoó cúnar honó dam nái, honó cizor Allah dam no raké. Innamal a'malu binniyat. Hozorot Buhári Córif rahmatullah alaihi e hádis ba Buhári Córif cúru gorí beci mazé ainné. Buhári Córifor hádis inóre dure há dure nuwás cúri óre hozorote leikké de hén uggúa Buhári Córif. Étolla niyotor beci dam asé, Allah niyotor beci dam raikké. Allah honíkkar kolófore nosá, honíkkar ki súrotor nosá, cókolor nosá, Allah insánor kolófore saá de, insánor dillánore saá de. Étolla aññí uggúa cóñço alem, Uggúa cóñço gorib manúic, e mosjidor imam sáb, hásiyote onorár hañsé ekká uggúa Kuran Córifor fobitro Kalamullah Córifor ayat telawot goijjí, يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Allah tabarak wa taala esposto bábe e fobitro kalam formar. Añár uore iman ainné de bonda bondi ókkol, ze honó kiyé añár dinor modot goródde gile, añí tuáñrar modot goijjúm, tuáñrar honó ekkán, mane añí zorurotore, tuáñrar kodomore añí borbad no félaiyum, tuáñrar theka foicá zikká tuáñra bismillah kodom dhálo, añí ke kamiyab goijjúm. Allah yó esposto bábe héen hoór. Hé hísabe bái, Kuranot hoór, hádisot hoór, Allah hoór, Allar nobiye hoór. Hé hísabe Allah añára beggúnore Allar hókum nobir torika mozin solibálla toufik dan gorouk. Onorá yó añárálla dua goríba, añára yó onorálla dua goríyum. Keéne añárar kamiyabi, keéne añára kamiyab ói faijjum, añárattún haiththa, añárattún mosjid, fólana, foriyar góror mazé añára ekkettali gorí gorí táile honó noór. Iín toitta lager hísabe, tatthir mazé góille hísabe, tatthir mazé faina gorá foré hísabe, hé hísabe hoi hé monzila zaga ma añárattún gorá foredde. Asól añárar uddecco óilde keéne añáráre onorá beggún ettefak gorí, ettehad gorí, واعتصموا بحبل الله جميعا hísabe beggúnore ettefak gorí añárar kamiyabi hásol gorí decór mazé góli faijjum, añárar uddecco óilde híyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá añí uggúa miskin maincór hotá buzí faijjó de acá gorí, onorá añár hotá ma honó golti óile maf gorí diban. Onorá beggúnore házar házar salam, házar házar dua. Onorá añárálla dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.